Laṣel n ddunit, ixef 29. Laban yenna i Yeɛqub: "Ɛni dɣa, imi i yi-tettiliḍ, ad txedmeḍ fell-i baṭel? Ini-yi-d amek ara yili lexlaṣ-ik." Yuɣ lḥal, Laban yesɛa snat n yessi-s. Tameqqrant isem-is Liya, ma d tamecṭuḥt isem-is Raḥil. Liya txuṣṣ deg yiẓri, ma d Raḥil tegrurez yerna tecbeḥ. Yeɛqub iḥemmel Raḥil, yenna-yas i Laban: "Ɣef Raḥil, yelli-k tamecṭuḥt, ad xedmeɣ fell-ak 7 n yiseggasen." Laban yenna-yas: "Axir ad tt-fkeɣ i kečč, wala ad tt-fkeɣ i wergaz nniḍen. Zdeɣ ar ɣur-i." Yeɛqub ixdem 7 n yiseggasen ɣef ddemma n Raḥil, si leḥmala-nni i tt-iḥemmel. Ɣur-s am wakken d kra n wussan kan. Yeɛqub yenna i Laban: "Efk-iyi-d tameṭṭut-iw, yewweḍ-d lweqt ad zewǧeɣ yid-s." Laban yexdem tameɣra, iɛreḍ-d lɣaci merra n tmurt-nni. Dɣa deg yiḍ-nni, iddem-d yelli-s Liya, iwwi-yas-tt i Yeɛqub, iṭṭes yid-s. Laban yefka taqeddact-is Zilfa i yelli-s Liya, ad s-tili d taqeddact. Azekka-nni ṣṣbeḥ, Yeɛqub yufa belli d Liya, dɣa yenna-yas i Laban: "D acu akka i yi-txedmeḍ? Ɛni mačči ɣef ddemma n Raḥil i xedmeɣ fell-ak? Acuɣer i yi-tkellxeḍ?" Laban yenna-yas: "Di leɛwayed-nneɣ, ur nettak ara tamecṭuḥt uqbel tameqqrant. Kemmel ddurt-agi akked tagi, imiren ad k-nefk tayeḍ. Ad txedmeḍ fell-i 7 n yiseggasen nniḍen ɣef ddemma-s." Yeɛqub ixdem akken, ikemmel ddurt-nni akked Liya, dɣa Laban yefka-yas yelli-s Raḥil d tameṭṭut-is. Laban yefka taqeddact-is Bilḥa i yelli-s Raḥil, iwakken ad s-tili d taqeddact. Yeɛqub yeṭṭes akked Raḥil, i iḥemmel akteṛ n Liya. Ixdem ɣef Laban 7 n yiseggasen nniḍen. Ameɣlal iwala-d belli Liya tettwaḥqer, dɣa yefka-yas-d dderya, ma d Raḥil d tiɛiqert. Liya terfed s tadist, tesɛa-d aqcic iwumi tsemma Rawubin, axaṭer tenna: "Ameɣlal iwala-d ddel ideg i lliɣ, tura ad yi-iḥemmel wergaz-iw." Terfed daɣen s tadist, tesɛa-d aqcic. Tenna: "Ameɣlal yesla-d, iwala belli ttwaḥeqreɣ, daymi i yi-d-yerna wagi." Tsemma i weqcic-nni Simɛun, yeɛni win i d-isellen. Terfed daɣen s tadist, tesɛa-d aqcic. Tenna: "Tikkelt-agi, argaz-iw ad yeṭṭef deg-i, axaṭer sɛiɣ-as-d tlata n warrac." Ɣef wayagi i s-tsemma Lewi, yeɛni tuṭṭfa. Terfed daɣen s tadist, terna-d aqcic. Dɣa tenna: "Tikkelt-agi ad ḥemdeɣ Ameɣlal." Ɣef wayagi i s-tsemma Yahuda, yeɛni win yettḥemmiden. Dɣa teḥbes ur d-tettarew ara. Amin.